Ел һайын 25 март көнді Рәсәй Федерацияһының мәдәният хеҙмәткәрҙәре көне билдәләнә. Безнең район мәдәният хеҙмәткәрҙәре лә был байрамға әүҙем ҡушылдылар. Бөгөн Мораҡ мәдәниәт йортонда райондың барлыҡ мәдәниәт хеҙмәткәрҙәре ҡатнашлығында сағыу байрам сараһы булып уҙҙы. Тәү башлап шуны билдәләп үтергә кәрәк. Мәҙәни тормош тотҡаһын үҙ иткәндәр бар хеҙмәтен халыҡ мәнфәғәтенә юллай. Улар башҡарған эш кешеләргә рухи аҙыҡ, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе, халҡыбыҙҙың мираҫын тапшырып килә. Бөгөн 25 март көнде мәдәниәт хеҙмәткәрҙәре көне билдәләп үтәбеҙ. Ошо байрам айҡанлы бөтә мәдәниәт хеҙмәткәрҙәрен профессиональ байрамдары менән ысын күңелдән ҡотлайым. Мәдәниәт хеҙмәткәрҙәре улар йырлап бейеп кенә йөрөмәйҙәр, улар универсаль хеҙмәткәрҙәр тип әйтер инем. Бөтә булған эште лә башҡаралар. Ауыл ерендәгеләр, ауыл хакимиәттәренең эштәрен башҡаралар. Район мәдәниәт йортоноң эшселәре бөтә үткәрелгән мероприятиеларда ҡатнашалар. Ул беҙҙең мәҙәни мероприятие ғына түгел, башҡа бөтә булған мероприятиеларда әүҙем ҡатнашалар һәм үҙҙәрен бөтә яҡтан да күрһәтәләр. Ошо байрам менән тағы ла бер тапҡыр бөтәһен дә ихлас күңелдән ҡотлайым. Исәнлек, һаулыҡ, ғаиләләрендә тыныслыҡ, туғандарының, балаларының исәнлеген, һаулығын теләйем. Район, республика, хатта Рәсәй кимәлендә уҙған һәр сара мәҙәниҙәрҙән тыш уҙғарылмай тиһәк, хата булмаҫ. Улар йырлай, бейей, оҫта һүҙ менән идара итәләр. Музейҙар, китапханалар, музыкаль мәктәптәр, ауыл һәм район мәҙәниәт йорттары халыҡ күңелендә һәр саҡ тик яҡшы тәьҫораттар ҡалдыра. Дорогие коллеги, от имени нашего творческого коллектива Мраковской детской школы искусств имени Зайнаб Бейшевой сердечно поздравляем вас с прекрасным днем, с прекрасным праздником, Днем работника культуры. Желаю вам творческих успехов, здоровья, сил, терпения. Всего-всего вам хорошего. Сара барышында мәҙәниәт өлкәһендә ҙур ҡаҙаныштарға өлгәшкәндәргә маҡтау ҡағыҙҙары, рәхмәт хаттары һәм иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды. Йылы һүҙҙәр, уҙған йылға йомғаҡ яһау, киләсәккә ҡуйылған пландар менән уртаҡлашты мәҙәниҙәр. Байрам кисәһе аҙағында Айнур Асҡаровтың «Өс таған» фильмы күрһәтелде.